Kei te whakamahi i ngā mahi toi a Lani Hutchinson hei tauira mō tā tātou tauira pepa tapahi. He ringa toi ia nō ngā iwi o Ngāti Kuri me Ngāi Tahu, kei Tāmaki Makaurau ia e noho ana. Me whai koe i ēnei taputapu, he kutikuti, he pepa. Whātuihia tō pepa kia noho haurua ai. Whātuihia kia haurua anō ai. Pēhia ngā tapa o te pepa ki raro. Uakina te pepa ka horahia ai. Ka huri ki te whakarite kia whētuitui te hanga o te pepa. Whātuihia te wāhanga tuatahi. Huripokina te pepa. Whātuihia te wāhanga tuarua. Haere tonu kia tae ki te mutunga rawa o te pepa. Puritia te pepa ki tētahi taha, tikina ngā kutikuti, ā, kutia tētahi tapatoru. Kia tūpato kei poroa te pito o te pepa i a koe e kuti ana. Purihia te pepa, ā, kutia tētahi tapatoru anō. Me waiho tētahi āputa. Kia auau tēnei mahi tae atu ki te mutunga o te pepa. E pai ana kia kuti e koe he tapatoru iti. He tapatoru nui, he tapatoru koki hāngai rānei. Tēnā kutia hoki ētahi pākene ki te taha o ngā tapatoru. Mā te ngākau hihiko, mā te hinengaro auaha koe e ārahi. Āta wherahia tō mahi. Wēkeneru, tirohia te hua.